Maso. Leadership. Ke a le metsi ale. Ja ke a leboa man. Ke no ra o ska re no re ke re sale ke epa metsi kwa sanka ka gopela metsi ka moao. A o rata tshele kudu wena. Wa se tshele. Ka o tseba kudu wena. O rata tshele kudu. Na ke motho le dipolelo man. O ke ra shetso ntse ba le quotation. Wona ke motho le dipolelo leadership. Ya. A o berekile man. A o berekile man. Ka nnete. O no shota re ke rufele yalo. Ka nnete. Ya. Makhi na o ba re ke mangwano ka mo le re shabile na o ba no phela ba dira mo aimo bona ba iskolo gane wa ke re ba rile ba tšea gapie bo to tše di gapie tše kae ape gapie o no tše gapie o tše ngwa o motse fela wona e sale ke kwa ba re ba tšea gapie ba man o nyaka ba di ba iskolo man yena o bolela nnete ke mengwaganyana ba le mogae momo ba iskolo ape ba taba ba tšofalana mo aya kere no man wa tseba ke naganeng ebile malebane ke bone ntše ba poster mo di-Facebook le mo di-Twitter mo ba reng di-application ko di-university di butšwe ke nagana gore mane re ka ba le program mane Sunday sana se re dieng ka program yana re ka ba le program ka mo molantwa daycare center re be re invite ma-grade 12 fa mo gaemo ka mo molautsi ka mo magofe bo mothapetsi bo gaiso polokwane e kao fela ba eta kwa le reto ba thuša o apply ke yona Makhi ke yona ke nagana gore mane e ka bereka mane ba ye sekolong re tshware bo mothimong ba le boranotho le bo masipa ba le bate ka moka le di-laptop re nambe re connecte re bone gore ta dialeng ka nnete Makhi ke re data mowe ke re data ke lokise lebaka la data ra tsebo re Sundays ka 11 di re molwantwa daycare center ebile ba tao tseba ke re ke ana mo dirapeng tše tša seo ana mo mmasetšha mo mo lautumetse man awa ke ta dia poster mo ka nnete Makhi a re ba applyele man ba kgone ya sekolong rona ntate moruti mama thaona ke thagetse re a le bona moruti mama thaona ke kwa bose lokele se ka fela ntse le di apara ke nna ntse ba di apara ke batho ba bala ke mang a ke dile ko skame e dirile ke ditsula di be di aka moriri di tsamakuang fela mara nna ke kwa bose ke a le bona gore mama tha le tsene ka lethabo mama tha ke nyokono le fa dijo tša moya le je le kgore le kgosele le tarikwa ka mo ke rileng tše ke theoa mo a tora le ona le ka mo a rammeane ka mo e re ke re ke tobe ka pela a gore ba mathatsi ape ke gale re ile dikerekeng re no kry-a le dula modimo mahala le dutse nko gore le reng see the days are coming wa le kwa says the Lord when I will send the times of great need on the land, no need for food, no need for water, but the hearing of the words of God. And they will go wandering from sea to sea and from the north even to the east, running here to there, searching for the word of God, and they will never get it. Hallelujah. Yeah. Bana ba morena lentsule ke le bapetsa le siemo se se be ngwana mona e. Yeah. Siemo sa tala mare sentala ya dijo. Fela tala ya ono re kwele ntsula modijo.
ape ke ntho e lengwalo le le ke bolelang ntho e lengwalo le le bolelang ene gale re ile dikereke bana gale re sa tsana dikereke re taleba galabe botse re tshwere ke tala mara nna re be re sentse re tshwere ke tala ne nna re bentse re tseba gore lengwalo le le boletse taba ke gale fole re be re no phela ka taba e boletseng ke baebele fole go tlhokega gore rena ba o tseba o ba le tsebo re tame re tsamaya re botsa batho gore lentšu le le boletswe gale jale ba se ka makala le diane wale gape nna be re sa le tsebe ba re to ba le tala ba re tala e šetse e fitlhile e seng ya dijo ne tala ya o no kwa lentšu la modimo gore gore nna re ke amos ke ya mose ke efe ke old testament ke a e tseba ke nyo ke nyo 8 verse 11 to 12 ke ba diletse pedi fela motho Ke mongwe o tseba tšhaba go old. fa sekwa. motho mongwe ene o tseba old mara lentšu le a phela lentšu le a phela ke ta le tlhokomela le tlhokomeleng bagalape e taba e se metsi a fela e taba e le metsi a o thapiša mo o santse o fete lentšu la modimo gore batho ba mokwe glass tše ditaba di se gona tše glass tše ditaba di se gona tše choose apolane selo a ne fokola o ba le selo lo se be le selo monna wa tshwana taba gore monna santšha a bereke re fitlha ka ku a sa bereke a ena le tšhelete o no tshwana mosape taba kgolo kore kgotsofatše ai nna kampane ke nyale ko ba le tšhelete mara a sa o kgotsofatše tšhelete pele sure le jwang waninya re lokile jwang ei gonto ke eng nna ntogele ha yona bothata he ale ino mpa nna maponto mosadi o kae bonto mana mosadi o kae yo sa ya diego ke re mpe bonto nna ke re mosadi o kae ha ya ha sanga ha ya ba gona re ne go ba basadi ba ba pele le ba babedi buy one get one free serious ana ha rieng le henkapeng ko re bontšhe ka mopele ke le ya bontšhaeng yalo ka mo le ayanya go bona pele ale ga tager really oh my god nna mafelelo mpehenge pontro re bontšhe ka morago re bontšha ka morago to go fa diponto ka morago la ayanya go bona ga ya marago ka morago ai are nko re bonye ga re mong go ya le bontšha botse eno re a tee a tee fela ha ya le bontšha ka ha ya le bone Bana haya lengkhape no ra haya go no tsamaye re morago tsamaya le ta ya ra re batho ba bone ngere rat le ga inshallah morago bye wena yo sa tšo bona eng nje a ba bone motho mongwe ba qalile go ba bone e motho a emile mo wa bona gore nna re ka semakale a boa a ke re ya bona gore o diala o go dia banana ba bo mapontuana bana ba bona ba tlo thaba gore ba diranta ba konkoretša monna šo rena ke feten e te mnang tlole ao o tlole kwa monneso re sa ekete no mo ke leng ona monneso ke tetse pelo kudu bothata ke tswa ko Makhi ke tswa ko Makhi kwa tšhelete e tsene ko yena kwa mosadi o e rometse maabane o tiena ka e bonanga le mali malieng ke mo file tšhelete la di-cv aowa ke mo file 400 rand tša mothakole e bana nna maponto a se re kwane gore o ile o e fanna ke tšhelete re ke mo file 400 ko mabanna
a motho monye o bone e le la thile mogalabe ntse la re kwane botse le ruile o e fanna wena o etse o e fa Makhi o jabeditše a nngwe le o jabeditše mara bene two motse a ke ntse le ba babedi a ke a nna sa le ke beto a senka ba style e re ke mocheke mara e le gore o e jele o tano bona re tano re itumeletse mara ena o tano bona re taile bona gore tsebe botse motho mongwe le na le style kudu mogalabe na monna o nyaka goreng monna o nyaka goreng ka quotation o reng monna ke o botsa gore mara monna ape re ka se kwane botse motho mongwe wa re o tlo tiša tšhelete mone wa fetsa o iša ko Makhi o mpotsa nna ke tla bona ka lena letaile mara o nyaka goreng mara o dia botaela ape motho mongwe solomon o bone a re o tatu thunya motho mongwe thunya monne se ka tšheletaka ka tšhelete ao me kgalte ao a re to tshameka mo motho mongwe re to kwana botse motho mongwe a nengazi ni motho mongwe le style a nengazi ntlumeleng ke le botseng gore le style motho nengele monne se ka tsebele a se le ke te bogele style tsamang tsebele o eng ya lena le fitlhela go botse gore le style kore motho mongwe le style